Phiya ba abono yakarwi tabuk ha dophani samung khaina hwnwi, chini bubagrani logi samung khaina hwnwi ang tini ongkhorjak. Abagwi chwng ang amswk kok kwchana muchungo, chini jekunu thai wngthwng, jekunu jaga wngthwng, chwng rajniti, rajniti jagao tongo, teibo rajniti no karwi chini hukumu mukumu, chini dophani je agini je siri siti no rwgwi je chwng twi himani, chwng amono bwskang digi raguri ma talangnai. Amorno chwng swkamayawi, chwng bwskang salo teibo kaham khe bono teibo Tripura rajyo simiya, Tripura rajyoni phataro kwbangma state hwntwng, India ni phataro hwntwng, chwng obono teibo twlangwi tei phuarnani chwng adigi ma chaitok lainai. Ang koinai o jaga chini ADC hapangni Honorable Chairman tongo, ang borokno koinai tei bwskang salo omtwi hai ter kwbangma khaiwi chini hukumu mukumuni kwbangma twiwi chini ta Goria mwsamung hwntwng, Mamita mwsamung hwntwng, kwbangma omtwi je social work ni no karwi bo je chini je main chini dagini siri siri je manwi tongmani amorno chwng tei bwskang phuarwi chwng tei bwskangni salo chwng tei kotor twlangna bagwi onek kwbang prokolpo nakhe tei chanai hinwi ang uansugo. Phiya ba chwng nugo chini Tipra Motha phaima yagulo chwng thik no rajniti ni jagao, phiya ba chini dopha, chini hani bagwi, chini dophani je samung khai tini bo chwng tabuk thansa chwng nukjagwi tongo. Omtwi terni bisingtwi, omtwi kwbangma omtwi mela hwntwng, kwbangma social je samungni bisingtwi bo chini ha dophani kok chwng sanani chwng jora mano. Omtwi hai ter rogo chwng teibo kha baksa wngwi chwng thansa wngwi chwng samung ma khailainai. Amswk kok sawino tini kok samani bagwi hambai.